Amanece un nuevo día, y con él la oportunidad de acercarte más a Dios. Al despuntar la luz, elevamos el corazón para renovar la fe que nos sostiene. Venimos a orar porque cada aliento es regalo divino y cada súplica acerca nuestro espíritu al amor del Señor. Hoy contemplaremos el Salmo 94, clamor ardiente por justicia y consuelo para quienes sufren opresión, y hallaremos en él firme esperanza para nuestra jornada. Escuchemos ahora la palabra del Señor contenida en el Salmo 94, un himno de autor anónimo que se alza como clamor ardiente por justicia y fuente de consuelo para los afligidos. Cada verso denuncia la arrogancia de los opresores y proclama que el Señor sostiene a quienes confían en Él. Que esta lectura despierte en su corazón firme esperanza y renovada fortaleza, recordándole que Dios ve, oye y actuará a su debido tiempo. Del libro de los Salmos. Salmo 94. Dios vengador, Señor Dios vengador, manifiéstate. Imponte tú que juzgas a la tierra. Dale su merecido a los soberbios. ¿Hasta cuándo, Señor, esos malvados? ¿Hasta cuándo se regocijarán? Hablan con arrogancia, dicen insolencias, se jactan todos los que hacen iniquidad. Señor, aplastan a tu pueblo, oprimen a tu heredad, matan a la viuda y al extranjero, asesinan a los huérfanos y dicen, el Señor no ve, el Dios de Jacob no se da cuenta. Entiendan, necios del pueblo, ustedes insensatos, ¿cuándo recapacitarán? ¿Acaso no oye el que plantó el oído? ¿No ve el que formó el ojo? ¿No corrige el que educa a las naciones, el que instruye al ser humano en sabiduría? El Señor conoce los pensamientos del hombre, son solo vanidad. Dichoso el que tú corriges, Señor, al que enseñas tu ley, para darle descanso en los días de desgracia, hasta que al malvado se le cabe la fosa. Porque el Señor no rechaza a su pueblo, ni abandona a su heredad. La justicia volverá a los tribunales, y la seguirán todos los rectos de corazón. ¿Quién se levantará por mí contra los malvados? ¿Quién estará conmigo contra los que hacen el mal? Si el Señor no me hubiera ayudado, pronto habría habitado en el silencio de la muerte. Cuando decía, mis pies resbalan, tu misericordia, Señor, me sostenía. Cuando se multiplican mis inquietudes, tus consuelos alegran mi alma. ¿Puede estar aliado contigo un tribunal corrupto que engendra opresión bajo apariencia de ley? Atentan contra la vida del justo y condenan inocentes. Pero el Señor es mi fortaleza. Mi Dios es la roca donde me refugio. Él hará recaer sobre ellos su propia maldad y los destruirá por sus propias iniquidades. Sí, el Señor nuestro Dios los destruirá. Señor Dios, Padre de misericordia y fuente de toda justicia, al abrir los ojos en esta aurora me postro en el altar del silencio interior para ofrecerte el primer latido de mi corazón. Hoy, como cada amanecer, reconozco que la luz que inunda mi habitación no proviene solo del sol que despunta sobre el horizonte, sino del fulgor de tu presencia que despierta mi alma y la invita a caminar erguida, confiada en tu amor que no cambia. En esta hora temprana, inhalo la vida que me concedes y exhalo gratitud, pues hasta el aire que respiro es un recordatorio de tu fidelidad que se renueva, como el rocío, sobre los campos de mi historia. Me aproximo a ti con humildad, el rostro inclinado, pero la mirada alzada hacia tu trono, porque sé que delante de tu santidad ningún secreto permanece oculto, ninguna herida queda sin cuidado y ningún clamor se pierde en el vacío. Hoy traigo conmigo el eco del Salmo 94, ese clamor poderoso que brota de labios que han probado la injusticia y han sentido el peso de la opresión. Dios vengador, manifiéstate, gritaba el salmista, no para desatar odio, sino para implorar la vindicación que solo tú, Señor, puedes obrar con mano firme y corazón compasivo. Tú que formaste el oído, escuchas cada lágrima que resbala en silencio. Tú que modelaste el ojo,
ves el oprobio que suele esconderse tras capas de legalidad aparente. Tú que instruyes a las naciones, conoces la trama secreta de toda iniquidad y juzgas con ecuanimidad perfecta. Por eso me acerco sin temor. Aunque mi voz tiemble y mi causa parezca pequeña ante los sistemas que levantan columnas sobre arena de corrupción, sé que tú eres roca eterna donde descansa la justicia que ningún tribunal terrenal puede quebrantar. Padre bendito, te presento mis propias flaquezas y las grietas que la vida ha trazado en mi ánimo. Hay momentos en los que mis pies resbalan en la pendiente de la duda, cuando las noticias del mundo, los juicios torcidos o la indiferencia ante el dolor humano parecen un torrente imparable. Sin embargo, recuerdo las palabras que el Espíritu inspiró en el salmista, cuando decía: mis pies resbalan, tu misericordia, Señor, me sostenía. Así confieso que no soy sostenido por mi fuerza ni por mi elocuencia, sino por la ternura de tus manos, que me levantan incluso antes de que termine de caer. Te doy gracias, Dios de los consuelos, porque cuando se multiplican mis pensamientos, tu voz apacigua la tormenta interior y tu paz, suave como brisa en el desierto, aquieta las arenas movedizas de la ansiedad. Gracias porque colocas un canto nuevo en mis labios, aun cuando la realidad externa parezca desafinar, porque tu alegría brota como fuente entre rocas, abriendo cauces de esperanza donde el paisaje parecía estéril. Te confieso, amado Señor, que he sentido la injusticia no solo en titulares lejanos, sino también en heridas propias, palabras que acusaron sin razón, puertas que se cerraron sin explicación, promesas de hombres que se esfumaron como humo en el viento. Pero si el enemigo intentó sellar mi destino con amarga tinta de derrota, tu espíritu descendió con óleo de júbilo, borró el pasado y escribió futuro donde solo había un párrafo de resignación. Levanto entonces mi alma como antorcha en la noche y proclamo que tú eres juez justo, que tu cetro no se inclina ante soborno, ni tu veredicto se retrasa por presiones humanas. Oh Cristo, palabra viva, intercede hoy por mí ante el Padre, pues sé que en tu cruz convergen justicia y misericordia. No menciono aquí tu sangre redentora para no pronunciar fórmulas vacías, sino para recordar que tu amor sacrificado es la evidencia suprema de que Dios no miró de lejos nuestro quebranto, sino que descendió, se hizo siervo y pagó el precio del rescate. Por eso, al contemplar la victoria de tu resurrección, sé que no existe poder de muerte que prevalezca, ni sistema de corrupción que permanezca firme bajo la luz de tus ojos de fuego. En esta mañana, mientras la ciudad despierta y las calles empiezan a palpitar con pasos que van y vienen, invoco tu espíritu sobre cada rincón de mi interior y sobre los contornos de este día. Que tu misma justicia, la que defiende a la viuda, al huérfano y al extranjero, me enseñe a caminar con integridad en cada decisión, en el trabajo, en la familia, en la conversación íntima y en el trato con el desconocido. Hazme instrumento de tu equidad, voz que denuncia el abuso pero lo hace con mansedumbre, manos que alivian el dolor sin buscar aplausos, pies que se apresuran al rescate del caído. Bendito Dios, sella mis labios con verdad y gracia, para que no se contamine mi oración de deseos de venganza humana, y más bien se eleve como incienso que pide tu perfecta intervención. Que tu luz revele los rincones donde aún guardo resentimiento. Arranca la raíz amarga antes de que broten frutos de juicio temerario. Y si mis ojos se han habituado a la penumbra de la rutina injusta, emplázalos con la claridad de tu palabra, para que vean la realidad a través de tu compasión ardiente. Te ruego también por quienes hoy sufren persecución o acoso, por las madres que claman alimento, por los trabajadores que reciben salario injusto, por los niños que lloran en calles sin nombre, por las familias que yacen a la sombra de dictámenes deshonestos. Concédeles, oh Señor, un rayo de esperanza y levanta defensores que actúen en tu nombre. Deja que mi propio corazón sea uno de esos baluartes, dispuesto a abogar por el que no tiene voz, a consolar al que yace abatido, a compartir el pan con el que tiembla de escasez. Mientras tanto,
Sostén mi fe con la certeza de que tu justicia no duerme. Quizá los malvados se jacten hoy y alardeen de impunidad, pero tú ya has cavado la fosa donde caerá su arrogancia. Tú conoces su final y calculas el momento en que tu mano descenderá para hacerlo recto. Así, bajo el amparo de tu promesa, descanso mi mente y mis emociones. No me desesperaré por los calendarios humanos, porque tu reloj no se adelanta ni se atrasa. Llega justo a tiempo, como sol de mediodía, que no falta a su cita con la tierra sedienta. Padre eterno, recibe este ofrecimiento de la mañana, mi voluntad, mis proyectos, mis temores y mis anhelos. Purifica lo que aún no refleja tu gloria y fortalece lo que sí lleva tu huella. Que mi vida sea un testimonio vibrante de que tú sostienes al justo, de que no abandonas a los tuyos, de que cuando el mal pretende alzarse como un monte imponente, tu aliento sacude los fundamentos y revela la fragilidad de su altivez. Señor, gracias por el día que comienza. Haz de cada hora un eslabón de confianza, de cada encuentro un reflejo de tu gracia, de cada decisión una oportunidad para actuar con rectitud. Permíteme avanzar con pasos firmes, apoyado en la roca de tu fidelidad, proclamando que tú, mi Dios, eres fortaleza invencible y consuelo perpetuo. Señor amado, mientras la bruma se disipa y las primeras notas de los pájaros encienden la sinfonía de la mañana, percibo tu cercanía como susurro que atraviesa los velos del tiempo y alumbra los recodos de mi espíritu. Tú no permaneces distante en palacios inaccesibles. Caminas entre los surcos de la tierra, te inclinas sobre las semillas que aguardan romper su cáscara y acaricias el rostro de la humanidad con ternura más honda que el océano. Hoy quiero detenerme, antes de emprender cualquier tarea, para contemplar tu presencia que me envuelve como un manto tejido de misericordias, porque cada latido que late en tu palma, y cada respiro que exhalo se funde con tu aliento creador. Eres el mismo que condujo al pueblo por columnas de nube y fuego, señalándoles que la noche y el día no determinan tus límites. Eres el que murmuró a Elías en silbo suave, demostrando que incluso el rumor de una brisa es púlpito para tu palabra. Del mismo modo hoy, en este rincón de mi hogar, tu majestad se revela sin estruendo, y el cuarto se vuelve santuario donde tu gloria danza con la luz que entra por la ventana. Si las paredes hablaran, proclamarían que han visto el paso de tu bondad incontable, pues cada amanecer se ha convertido en altar y cada anochecer en ofrenda de gratitud que perfuma la penumbra. Con ojos de fe distingo tus huellas grabadas en lugares donde otros solo verían historia o casualidad. Allí, en el latido constante del semáforo que regula el caos urbano, descubro tu paciencia, enseñando a los hombres orden y respeto. Allí, en la ternura con que una abuela peina el cabello de su nieta, reconozco tu cariño moldeando generaciones. Allí, en el colibrí que vibra sobre la flor, miro tu deleite por la belleza que no busca aplausos. Todo proclama que estás presente, que tu bondad no es teoría, sino fuerza que sostiene la trama del universo y cuida las puntadas sueltas de mi día a día. ¿Cómo no alabar tu fidelidad, oh Señor, si me despiertas con un cielo que estrena tonalidades indescriptibles, sabiendo que mis ojos necesitaban recordar que no hay amanecer igual a otro ni promesa tuya que se repita sin frescura? Tú inventas nuevas misericordias como pintor que jamás copia un trazo y conviertes los desiertos que parecemos cruzar en jardines secretos donde germina el fruto inesperado. Así lo ha entendido el profeta Jeremías cuando, entre ruinas, proclamó: «Nuevas son cada mañana tus misericordias». Y así lo canta mi alma, mientras percibo que tu bondad repara los quicios rotos de la esperanza hasta dejarlos más firmes que antes. Confieso, sin embargo, que hay instantes en los que los ojos terrenales nublan mi visión interior y sospecho que tu bondad se ha ocultado tras nubarrones de tragedia. He escuchado voces que aseguran que el mal tiene la última palabra y que la injusticia escribe la historia con tinta indeleble. Mas hoy, ante tu rostro, renuevo la certeza de que el amor es autor definitivo
y la justicia redacta el epílogo. Tu bondad no se retira cuando la tormenta ruge. Al contrario, se vuelve faro que apunta al puerto, mano que sujeta el mástil, ancla que impide que la barca de mi fe zozobre. Por eso decido hacer memoria de los milagros que han jalonado mi camino como piedras de Jordán. Recuerdo aquella sanidad que los médicos no pudieron explicar, la provisión que llegó en la última hora, la reconciliación que parecía imposible. Cada suceso, grande o pequeño, es firma tuya al pie de la página de mi biografía. Y aunque el enemigo intente tachar los párrafos de esperanza, tu espíritu sopla sobre el papel y hace que la tinta corrosiva se desvanezca, dejando brillar de nuevo tu palabra de vida. Me regocijo además en las bendiciones silenciosas, las que pasan inadvertidas ante los radares del éxito visible, el abrazo que reconcilia tras una discusión, la risa compartida que aligera la carga, la canción que surge en la ducha y se convierte en alabanza espontánea. Gracias, Señor, porque tu bondad no se mide solo en eventos espectaculares, sino en la calidez cotidiana que protege el corazón del cinismo y lo mantiene blando para amar. Si la flor se abre cada día sin aplausos, con cuánta mayor razón debo yo florecer en gratitud, sabiendo que tu mirada me cuida aún cuando nadie lo nota. Me uno al salmista que declaró: «Qué grande es tu bondad, reservada para los que te honran». Y entiendo que esa bondad no se guarda en vitrinas celestes, sino que baja en forma de fuerza para seguir perdonando, de sabiduría para decisiones complicadas, de consuelo que aquieta la ansiedad. Tú, Señor, no distribuyes migajas de generosidad. Sirves mesas rebosantes incluso en presencia de mis adversarios, demostrando que no existe desierto capaz de impedir que brote tu manantial. Ante tanta magnificencia, reconozco también mi pequeñez. Soy como vaso de barro que contiene tesoro divino. Si no fuera por tu gracia, mis grietas derramarían la esperanza. Por eso te pido, Padre bueno, sella las fisuras con el oro de tu clemencia, para que la fragilidad sea testimonio de tu artesanía y no motivo de ruptura. Enséñame a recibir tu bondad sin orgullo, como niño que extiende las manos y acepta el pan confiando en la generosidad del Padre. Así mi gratitud no se convertirá en vanidad, sino en ofrenda que asciende con el perfume de la humildad. Y si alguna vez me engaña la sensación de autosuficiencia, recuerda mi alma que cada logro descansa sobre tus hombros. El talento que ejerzo, el intelecto con que analizo, la empatía con que acompaño, todo procede de tu inagotable bondad. ¿Quién podría gloriarse ante el Maestro que traza las constelaciones con el dedo y sin embargo se inclina a lavar nuestros pies polvorientos? Solo un necio levantaría su propia torre de Babel después de contemplar las alturas del cielo gobernado por tu sabiduría. Libra mi corazón de tal necedad y ciñe mi entendimiento con la humildad que exalta tu gracia. En tu presencia descubro además que la bondad divina no es pasiva, es impulso que me llama a replicar tu carácter en la tierra. Como el buen samaritano, quiero ser eco de tu compasión y detenerme ante el herido, aunque mi agenda se desordene. Como Ruth en los campos de Booz, deseo reflejar lealtad que trasciende conveniencias. Como José en Egipto, anhelo ser administrador fiel de recursos para que otros encuentren sustento en tiempos de crisis. Dame, Señor, visión para percibir cada oportunidad de sembrar bondad, aunque parezca semilla diminuta ante la inmensidad de la necesidad mundial. Tú multiplicas el grano que se entrega con amor sincero y haces del gesto discreto una cosecha que alimenta multitudes. Hoy, consciente de tu presencia, proclamo que tu bondad se extiende como arco iris sobre la tormenta social que azota a las naciones. Donde reina el discurso de odio, tú instalas mesas de diálogo. Donde se levanta la explotación, tú siembras proyectos de justicia. Donde habita la desesperanza, tú enciendes lámparas de sentido. Yo quiero ser portador de esa luz, sal que conserve la dignidad humana, levadura que haga fermentar la masa del cambio. Recuérdame que tu bondad nunca está en cuarentena. Se expande, se arriesga, se encarna en gestos concretos de solidaridad.
Padre eterno, que tu presencia palpable me impulse a perdonar como he sido perdonado, a bendecir como he sido bendecido, a restaurar como he sido restaurado. Que esta conciencia de tu bondad sea antídoto contra la queja y muralla contra la ingratitud. Si el adversario susurra que todo está perdido, respóndeme con la melodía de tu fidelidad que no deja espacio a la duda. Así, incluso entre estadísticas de violencia, cantaré que tu amor gobierna. Entre pronósticos de derrota, proclamaré que tu favor prevalece. Entre leyes torcidas, levantaré el estandarte de tu justicia que jamás se compra ni se vende. Gracias, Señor, porque tu presencia desborda los templos de piedra y consagra el lugar donde tus hijos te invocan. Gracias porque tu bondad no depende de mis méritos, sino de tu naturaleza inmutable. Gracias porque, en esta mañana de promesas renovadas, oigo tu voz susurrando: no temas, hijo mío, hija mía, porque yo estoy contigo. Con esa certeza, cierro mis ojos un instante y siento la brisa que roza mi rostro. Es como si tu manto me cubriera, recordándome que ninguna sombra prevalecerá sobre el sol de tu favor. Por todo esto, mi alma se inclina en adoración y mis labios sellan esta confesión. El Señor es bueno, su misericordia es eterna y su fidelidad se prolonga por todas las generaciones. Que cada parte de mi ser, mente, emoción, voluntad, se alinee a tal verdad, y que la memoria de tu presencia y bondad gobierne el resto de mi día, transformando cada paso en testimonio de tu gloria. Apenas asoma la claridad y el cielo se estira como lienzo recién tensado, listo para recibir los trazos de un autor que nunca repite un pincelado. Cada aurora es invitación a estrenar colores de fe, a abandonar el gris del temor y reconocer que el Señor coloca, sobre la paleta de nuestra historia, tonos de esperanza que el mundo aún no ha nombrado. Por eso levanto la mirada y dejo que la primera luz bañe mi interior. Hoy mi corazón estela en blanco y mi gratitud la brocha que estrena un sorbo de eternidad en los contornos de este día. Gracias, Padre bueno, porque has decidido volver a soplar vida sobre mi polvo, recordándome que no soy producto del azar, sino artesanía que late entre tus dedos. Cada latido anuncia misericordias que no se agotan. Cada inhalación lleva tu firma invisible. Cada exhalación devuelve al universo una chispa de alabanza. Me abrigo con la certeza de que no despierto por inercia biológica, sino porque tu amor me convoca a formar parte de la sinfonía que dirige tu espíritu, donde incluso el silencio es partitura que proclama tu gloria. Hoy, frente al lienzo naciente, contemplo el Salmo 94 y escucho sus acordes como llamada a no temer al caos que pretende manchar la obra. Cuando el salmista clamó: ¿hasta cuándo, Señor, esos malvados?, insinuó pinceladas oscuras en la tela colectiva de Israel. Sin embargo, el poema no termina en sombra, estalla en consuelo y justicia, recordando que tu ojo de artista no deja manchas sin redimir. Así mi gratitud abraza la certeza de que las sombras de la víspera, por intensas que hayan sido, no tienen poder para eclipsar este amanecer que inauguras con mano firme y corazón compasivo. Te doy gracias, Señor, porque transformas el pasado en lección y no en condena. Las huellas de ayer, aun las que dolieron, se convierten en pigmento que acentúa el contraste y realza la belleza del cuadro final. Tú sabes trabajar con la imperfección. No descartas los trazos torcidos, sino que los integras en un diseño donde la gracia corrige la perspectiva y la bondad difumina los bordes ásperos. Así me invitas a no ocultar mis errores, sino a ofrecerlos como materia prima para tu redentor arte, confiando en que el maestro jamás devuelve un lienzo incompleto. Agradezco también, Señor, las oportunidades nuevas que germinan bajo la tierra de lo cotidiano. A veces parecen semillas diminutas, enterradas en rutinas que lucen monótonas, pero tu lluvia discreta rompe la cáscara y empuja los brotes hacia la luz. Dame ojos para descubrir el potencial escondido en cada gesto simple. Un saludo amable al vecino,
una oración por el colega fatigado, un instante de silencio para escuchar el susurro que tu espíritu deja caer como rocío sobre mis pensamientos. Estas pequeñas semillas regadas por tu favor se alzan en árboles de influencia, cuya sombra bendice más allá de mi horizonte inmediato. Gracias, Señor, por recordarme que el nuevo día es también página en blanco, donde mi elección puede escribir poesía o estribillo de queja. Quiero plasmar versos que glorifiquen tu nombre, palabras que edifiquen al herido, frases que alienten al desanimado, silencios que respeten el dolor ajeno. Que el lápiz de mi lengua trace rutas de consuelo y no de juicio. Que la tinta de mis actos dibuje puentes y no murallas. Y si en algún renglón mi pulso tiembla y la línea se desvía, que tu compasión retire el borrador de la culpa y trace con firmeza la nueva dirección de tu voluntad. Me asombra, Señor, que en tu economía espiritual nada se desperdicia. El cansancio se vuelve punto de apoyo para aprender dependencia. La escasez abre cauces para el fluir de tu provisión. Incluso las lágrimas se convierten en acuarela que, al secar, revela tonalidades de sabiduría que antes ignoraba. Por eso te agradezco también las experiencias que no elegí, los silencios en los que no obtuve respuesta inmediata, las puertas que no se abrieron cuando yo golpeaba con insistencia. Ahora descubro que tus demoras eran pinceladas maestras para equilibrar la composición, para protegerme de colores prematuros que hubiesen opacado el conjunto. Hoy, mientras contemplo la luz filtrarse entre los árboles, recuerdo la promesa inscrita en el Salmo. El Señor no rechaza a su pueblo ni abandona a su heredad. Dejo que esas palabras resuenen en mi pecho como campana que despeja nubarrones de duda y convidan a la gratitud a erguirse como torre firme. Si en algún momento creí estar solo, tu presencia me salió al encuentro. Si temí hundirme en arenas de injusticia, tu mano extendida me sacó a terreno firme. Hoy doy gracias porque tu fidelidad no oscila con las circunstancias. Tu amor no depende de mi rendimiento. Tu cuidado no caduca con la caducidad de mis planes. Bendito Dios, gracias por los dones visibles, el alimento que nutre, la salud que sostiene, el techo que cobija. Y gracias, quizá aún más, por los regalos invisibles, la paz interior que ningún titular noticioso puede robar, la alegría que brota sin razón aparente, la esperanza que se aferra aún cuando los pronósticos humanos dictan otro veredicto. Estos tesoros no cotizan en mercados ni se registran en estadísticas, pero nutren la raíz del ser hasta hacerla florecer en temporadas adversas. Permíteme, Señor, cultivar la disciplina de contar tus bondades como quien cuida un jardín, repasando mentalmente cada brote de gracia hasta que la memoria brille más que la nostalgia, que al caer la tarde pueda testificar, como el salmista, que tu consuelo alegró mi alma y tu fortaleza me brindó asilo. Y si la voz de la injusticia pretende resonar sobre el canto de gratitud, enséñame a silenciarla no con negación, sino con adoración, a contrarrestar sus notas disonantes, entonando himnos que proclamen tu señorío sobre todo riesgo, sobre todo sistema corrupto, sobre toda sombra que se pasea ufana por los pasillos de la historia. Gracias, Señor, por la comunidad de fe que regalas, por quienes oran junto a mí en secreto, por quienes sostienen mis brazos cuando el desaliento cansa mis hombros, por quienes me corrigen con ternura, asegurándose de que mi camino siga alineado a tu verdad. Cada hermano y hermana es pincel adicional en el lienzo colectivo del reino. La diversidad de colores enriquece la obra y hace evidente que tu amor no se reduce a matiz único, sino que celebra la gama completa de tonos que reflejan tu carácter. Celebro, Padre, que tu propósito trasciende los pequeños marcos que a veces impongo. Tal como el salmista clamó por justicia, no solo para sí mismo, sino para todo un pueblo oprimido, hoy agradezco porque me invitas a levantar mis ojos más allá de mis propias metas. La gratitud no termina en la comodidad, se expande hacia la solidaridad, se traduce en acción a favor del que languidece. Así mi día se convierte en oportunidad de colorear de esperanza la vida de otros,
con una visita al enfermo, con un mensaje que confirme dignidad, con un gesto que denuncie la opresión y preste voz al silenciado. Señor, me declaro aprendiz del agradecimiento perpetuo. Enséñame a dar gracias no solo cuando el lienzo se llena de tonos vivos, sino también cuando aún se vislumbran los bocetos inciertos. Quiero confiar en tu maestría incluso antes de ver la obra terminada, sabiendo que el pincel de tu justicia rellenará cada vacío y la laca de tu amor sellará la armonía final. Pongo mis manos, mi mente y mi agenda en tu mesa de trabajo divina. Pinta en mí la historia que mejor revele tu gloria y permite que al final del día otros distingan las huellas de tu bondad en cada trazo de mi existencia. Señor de todo tiempo y de toda historia, mientras la luz avanza y el aroma del café se eleva como incensario cotidiano, permites que el eco del Salmo 94 dialogue con las vidas de aquellos y aquellas que, antes que nosotros, caminaron entre sombras y vieron brillar tu justicia. Hoy invocamos esos ejemplos como faros en la neblina, no para quedarnos en la nostalgia de lo que fue, sino para descubrir cómo su senda se enlaza con la nuestra y nos anima a confiar en tu mano firme cuando la opresión levanta su voz. Recorro, Espíritu Santo, los pasillos de la Escritura y hallo a Daniel, joven exiliado en Babilonia, rodeado de un imperio cuyas leyes pretendían sofocar la fidelidad. Entre decretos que exigían adorar al rey y amenazas de fosa de leones, Daniel se atrevió a abrir las ventanas de su cuarto, a orientarlas hacia Jerusalén y a orar 3 veces al día. No lo hizo como acto teatrero ni para exhibirse, sino porque su convicción interior superaba el miedo exterior. Sabía que nadie puede sellar una fe que se alimenta de la presencia divina. Tú, Señor, cerraste las fauces de los leones y convertiste la trampa en testimonio. De igual manera, cuando tribunales corruptos se confabulan hoy contra la rectitud, recordamos que tu ángel aún acampa en torno a quienes te temen y que ningún edicto humano puede invalidar la vigencia de tu gracia. Giro la mirada y aparece Esther, muchacha huérfana, inmigrante en la corte persa, ascendida de manera inesperada a la corona. Cuando un complot tramado por Amán amenazó con aniquilar a su pueblo, ella sintió el peso de la injusticia sobre sus hombros jóvenes. Pudo callar y conservar privilegios, pero los ayunos y las oraciones la impulsaron a romper el silencio. «¿Y quién sabe si para este tiempo has llegado al trono?», le susurró Mardoqueo. Así también, Señor, susurras hoy a los corazones que ocupan posiciones de influencia. Congresistas, maestros, artistas, vecinos anónimos que custodian una llave estratégica. Como a Esther, nos retas a interceder, a arriesgar comodidad y a comparecer ante la autoridad, seguros de que tus planes no pueden ser frustrados por los tiranos. Cuando parece que el decreto de muerte tiene la firma sellada, tú giras la balanza y otorgas vida, dejando en evidencia que tu soberanía trasciende sellos reales y firmas ministeriales. Más adelante, contemplo a José, hijo de Jacob, cuyo camino se vio marcado por túnica de colores, pozo de traición y mazmorra de olvido. Vendido como esclavo, acusado falsamente por la esposa de Potifar, encarcelado sin justicia, José conoció la amarga canción de la inocencia silenciada. Sin embargo, su fidelidad en lo pequeño atrajo tu favor en lo grande. Interpretó sueños, administró graneros y gobernó en Egipto para salvar multitudes del hambre. Hoy, Padre, hablamos con quienes se sienten prisioneros de dictámenes injustos o de rumores devastadores. Les recordamos que el foso no define la historia, que tu providencia convierte la prisión en antesala del propósito. Como José, podemos afirmar que lo que otros intentaron para mal, tú lo tornas en bien abriendo almacenes de provisión incluso a los mismos hermanos que nos vendieron. Camino un poco más, y se alza la figura de Débora, profetisa bajo la palma de Efraín, mujer que escuchaba disputas y entregaba veredictos inspirados. En tiempos en que Jabín oprimía a Israel con carros de hierro, Débora convocó a Barak y, sin empuñar espada,
lideró una victoria que terminó con Sísara huyendo a la tienda de Jael. Tu justicia, Señor, se manifestó mediante la voz de una madre en Israel y el ingenio de una campesina que clavó la estaca de tu veredicto. Así enseñas que la liberación no depende siempre de ejércitos ostentosos, sino de corazones obedientes que escuchan tu estrategia y la llevan a cabo con valentía. Hoy inspiras a mujeres y hombres que, fuera de reflectores, actúan como Débora, levantan oración, dictan consejos, tejen redes de cuidado y participan en la lucha contra la explotación moderna, trata de personas, violencia doméstica, estructuras empresariales que exprimen al trabajador. Aparece luego Jeremías, profeta cuya voz temblaba entre las ruinas anunciadas. Al denunciar la injusticia de sacerdotes y reyes, fue azotado, encarcelado y arrojado a una cisterna fangosa. Sin embargo, persistió porque tu palabra ardía en sus huesos como fuego inextinguible. Él enseña que la valentía profética implica lágrimas y perseverancia y que, aunque los poderosos intenten silenciar la denuncia, tú preservas al portavoz y confirmas la verdad en el tiempo adecuado. Hoy ora con nosotros todo periodista censurado, todo activista acosado, todo vecino que eleva la voz contra la corrupción. Que el ejemplo de Jeremías sostenga a quienes llevan un llamado incómodo y a la vez indispensable para la restauración social. Hablar la verdad costosa, aún bajo riesgo de fango y soledad. Camino hacia el Nuevo Testamento y encuentro a Pedro, pescador de Galilea, transformado en roca de la confesión. Él conoce también la injusticia. Fue encarcelado por predicar y, según la tradición, crucificado boca abajo. Pero antes de su martirio, sanó enfermos, defendió a viudas, llevó el mensaje a los gentiles y recordó a la iglesia dispersa que son linaje escogido. Cuando el Sanedrín le prohibió hablar de Jesús, Pedro y Juan respondieron: «Juzguen ustedes si es justo delante de Dios obedecerlos a ustedes antes que a Dios». Hoy tu Espíritu, Señor, infunde ese coraje en quienes enfrentan censura, en discípulos que proclaman buenas nuevas, donde la ley humana pretende sofocar la libertad espiritual. El eco de Pedro nos alienta. Si los grilletes se cierran, tu ángel puede abrir las puertas de la cárcel. Si la amenaza se intensifica, tu gozo se multiplica, y el Evangelio corre con más fuerza que las cadenas que pretenden frenarlo. Miro después a María, Madre de Jesús, silenciosa testigo de la justicia divina encarnada. Ella canta el Magnificat, declarando que derribas a los poderosos de su trono y exaltas a los humildes, que sacias de bienes a los hambrientos y despides vacíos a los ricos. Su canto no es pieza lírica aislada, es profecía que atraviesa los siglos y se cumple en la cruz, donde la lógica de dominación romana se invierte. El aparente derrotado se alza victorioso. Hoy, cada vez que la opulencia humilla al necesitado, el Magnificat vuelve a entonarse como recordatorio de que tu justicia magnifica lo pequeño y desmantela la prepotencia. María nos enseña a gestar esperanza en silencio, a llevar en el vientre la promesa y a perseverar aun cuando la espada de dolor atraviesa el alma, porque al pie de la cruz, tu victoria se gesta en dolor redentor que dará a luz un amanecer incomparable. Regreso al antiguo pacto y me encuentro con Job, justo que perdió salud, bienes e hijos, y cuya reputación fue pisoteada por acusaciones de amigos que confundieron sufrimiento con castigo. Él clamó, al igual que el Salmo 94, pidiendo explicación sobre tanta aflicción y cuestionando la aparente prosperidad del inicuo. Y tú le respondiste, no con teoría, sino con revelación de tu grandeza creadora. Job se cubrió de polvo, pero sus ojos vieron tu gloria, y tú restauraste doblemente lo que se había perdido. De él aprendemos que la justicia no siempre se percibe en el cronograma humano. Sin embargo, a su debido tiempo, tu mano sostiene, vindica y multiplica. Quien hoy se siente examinado por los amigos que sentencian sin compasión, halla en Job un espejo y una promesa. El Redentor vive, y al final, con ojos propios, veremos su triunfo.
Vuelvo mi atención al Éxodo y contemplo a Moisés, pastor convertido en libertador. Él desafió al faraón con vara, voz temblorosa y corazón encendido por tu mandato. Las plagas mostraron que tu justicia se impone sobre dioses falsos y sobre la maquinaria de opresión. Cuando el Mar Rojo se abrió, Israel comprendió que la creación obedece al Creador para rescatar al oprimido. Después, al instaurar leyes en el Sinaí, Moisés edificó una comunidad basada en estatutos que protegían al huérfano y a la viuda, anticipando el espíritu del Salmo 94. Hoy los colectivos que luchan por vivienda digna, dignidad laboral y migrantes vulnerables encuentran inspiración en Moisés. La verdadera libertad incluye sistemas justos que salvaguarden la dignidad de los débiles. Avanzo y me detengo en Abigail, mujer de inteligencia serena, casada con Nabal, hombre áspero e insensato. Cuando David, irritado por la ingratitud, decidió ajustar cuentas con espada, Abigail se apresuró con dádivas y palabras de paz. Su intervención apagó la ira y evitó sangre inocente. Ella ilustra la justicia preventiva. No espera a que el conflicto estalle, sino que discierne el peligro y lo desactiva con mansedumbre estratégica. ¿Cuántas guerras domésticas, empresariales o políticas podrían prevenirse si surgieran Abigailes que, armadas de discernimiento, frenan la avidez de venganza? Así, Señor, suscita corazones valientes que elijan la humildad capaz de desactivar la espiral de violencia antes de que se encienda. Y contemplamos finalmente a Jesús, centro y culminación de toda justicia. Tus pasos, Maestro, resonaron en pueblos sometidos por Roma y por sistemas religiosos que cargaban fardos sobre las espaldas de los pobres. Tocaste al leproso, defendiste a la adúltera, lloraste por la ciudad que no reconoció el tiempo de su visita. En la cruz, absorbiendo la injusticia del mundo, pronunciaste, Padre, perdónalos, y desarmaste toda pretensión de venganza. Cuando resucitaste, colocaste en manos vulnerables, mujeres que lloraban al amanecer, la primicia de la noticia más grande. Hoy, Jesús, contemplamos tus huellas y entendemos que el Salmo 94 adquiere su plenitud en tu Pascua. La maldad es desenmascarada, la muerte es despojada, y tu reino de justicia irrumpe como templo no hecho por manos humanas. Al hilar estos relatos, Señor, percibo el mismo hilo dorado. En cada episodio donde la injusticia parecía inamovible, tú irrumpiste con métodos inesperados, usando a jóvenes y ancianos, a reyes y esclavos, a mujeres y varones, a extranjeros y profetas locales. Omnipresente, conviertes cárceles en plataformas, fosos en catapultas, reinos opresores en escenarios para tu gloria. Lo que para los hombres es cierre definitivo, para ti es preludio de milagro. Lo que tribunales corruptos declaran sentencia firme, para ti es papel que consume el fuego de tu equidad. Haz, Padre, que estos ejemplos inspiren nuestros pasos hoy. Cuando el sistema parezca asfixiar al vulnerable, recuérdame la ventana abierta de Daniel y anímame a orar con valentía. Si me encuentro ante la posibilidad de callar para preservar un privilegio, trae a mi mente la corona de Esther y condúceme a actuar. Cuando la acusación injusta toque mi puerta, permite que el sueño de José me sostenga en la cárcel hasta que llegue el día de la interpretación liberadora. Si escucho lamentos de un pueblo explotado, despierta la paternidad de Moisés en mi interior y enséñame a proclamar salida para el cautivo. Cuando la denuncia del profeta me parezca demasiado incómoda, hazme Jeremías que no puede guardar silencio. Si percibo la oportunidad de desactivar una batalla con humildad estratégica, inspira mi lengua con la sabiduría de Abigail. Y si la espada de dolor atraviesa mi alma, recuérdame que el Magnificat de María sigue brotando, anticipando la gran inversión de tu justicia. Si la cruz se cierne con su aparente derrota, ancla mis ojos en el Cristo resucitado, demostración suprema de que ninguna fuerza de opresión puede sellar el sepulcro que tu amor decidió vaciar. Así, Señor,
Al unirnos en esta mañana al clamor del Salmo 94, encontramos en la galería de tus testigos la confirmación de que no hay época, cultura, ni circunstancia donde tu justicia no se abra paso. Estos ejemplos se convierten en ráfagas de aliento que robustecen la fe, inyectan compasión y despiertan el coraje de vivir como antorchas en medio de la noche. Que sus historias nos impulsen a escribir la nuestra con la tinta del mismo Espíritu, sabiendo que algún día otros leerán nuestro testimonio y hallarán en él la certeza de que el Señor sostiene al justo y no abandona a los suyos. Señor, continúo ante tu presencia con el corazón rendido y los brazos abiertos, como velas listas para recibir el viento de tu Espíritu. Te presento la bitácora de mi caminar, mis planes, mis dudas, mis estaciones de cansancio y mis momentos de impulso, para que seas tú quien trace la ruta precisa entre los arrecifes de la incertidumbre y los puertos de tu propósito. Tú que conoces cada recoveco del alma, sabes cuán fácilmente mi brújula interior se altera cuando soplan los vientos de la opinión ajena o los torbellinos de la inmediatez. Por eso te pido, Padre, orientación firme, esa que brota de tu consejo y no se confunde con el ruido de las expectativas humanas. Que tu palabra, viva y eficaz, se convierta en estrella polar que alumbre mis noches de decisión, y que el suave susurro de tu sabiduría module cada paso, cada palabra y cada pensamiento. Ilumina, Dios de luz inapagable, los pasillos de mi mente donde aún merodean pensamientos de derrota. Si mi imaginación se puebla de escenarios de fracaso, reemplázalos con visiones de esperanza que nazcan de tu diseño eterno. Enséñame a filtrar cada idea a través del sedazo de tu verdad, para que ninguna insinuación de mentira arraigue en mi interior. Y cuando el enemigo susurre que mi historia está definida por la injusticia, recuérdame que tu justicia es la última línea del guión, como lo proclama el Salmo 94. La justicia volverá a los tribunales y la seguirán todos los rectos de corazón. Que esta promesa sea antídoto contra todo desánimo y me empuje a tomar decisiones que reflejen tu integridad, aunque el entorno aplauda la conveniencia fácil. Te pido también, Señor, protección integral, física, emocional, espiritual, porque bien sé que la senda del justo no está exenta de acechanzas. Guarda mi cuerpo de enfermedad que limite el servicio, preserva mi mente de la ansiedad que enturbia el discernimiento y cubre mi espíritu con la coraza de la fe para que las flechas de la acusación reboten sin dejar herida. Extiende tu mano sobre mi familia, coloca ángeles en las esquinas de nuestra casa, haz de las conversaciones hogareñas un refugio de paz y cierra toda brecha por donde la discordia o el temor intenten colarse. Protege a quienes amo cuando salen a laborar o a estudiar. Rodéalos con tu presencia como anillo de fuego que brille aún en las calles más sombrías. Y si algún peligro se asoma, que tu voz resuene más fuerte que la amenaza, indicando salidas y levantando murallas invisibles que desvíen la trama del mal. Padre, en este clamor por protección incluyo a quienes viven bajo la sombra de tribunales corruptos, tal como denuncia el salmista. Resguarda al pequeño empresario que enfrenta extorsión, al periodista que desenmascara injusticias, a la madre que lucha por la custodia de sus hijos, al estudiante atrapado en sistemas educativos que premian el fraude. Que tu mano se interponga cuando la balanza se incline por el soborno, y que tu justicia sostenga a los que rehúsan doblar la rodilla ante la corrupción. No permitas que el miedo silencie las voces que proclaman la verdad. Convierte el pánico en firmeza y la fragilidad en testimonio de tu fortaleza. Ahora, Señor, hablemos de transformación personal, ese milagro continuo que convierte el polvo en vasija útil y la vasija agrietada en instrumento de honra. Tú eres el alfarero paciente que gira la rueda con ritmo perfecto, ni tan veloz que me quiebre, ni tan lento que me estanque. Coloca tus manos sobre las áreas que todavía resisten tu molde, mi carácter cuando se impacienta, mis emociones cuando se desbordan, mis reacciones cuando el agravio toca fibras sensibles.
Quita la dureza que se forma como costra sobre las heridas antiguas. Reblandece el barro con agua viva hasta que el perdón fluya sin esfuerzo y la empatía brote como corriente natural. Si hay orgullo escondido entre los pliegues de mi aparente humildad, exponerlo a la luz para que se desvanezca sin resistencia. Y si la autocompasión me ancla en la pasividad, reemplázala por un sentido de misión que me impulse a caminar aun cuando los pies duelan. Implanto en tu altar, Señor, mi vida vocacional y laboral. Inspira mi desempeño con excelencia que glorifique tu nombre. Haz de mis habilidades un reflejo de tu creatividad. Que el ambiente donde trabajo se impregne de tu shalom, de manera que las tensiones se conviertan en oportunidades de reconciliación y los obstáculos en plataformas de aprendizaje. Dame visión para detectar mejoras, sabiduría para comunicar propuestas con respeto y valentía para rechazar prácticas que hieren la dignidad de otros. Si enfrento decisiones financieras, guíame hacia la mayordomía responsable. Si debo dirigir equipos, enséñame a liderar sirviendo. Si recibo autoridad, recuérdame que el poder se ejerce mejor de rodillas y no desde el pedestal. En las relaciones, Señor, sopla tu brisa sanadora. Sana el diálogo con mis padres, mis hijos, mi cónyuge, mis amigos. Arranca palabras hirientes sembradas por descuido y planta semillas de afirmación que germinen en confianza. Donde haya desconfianza, edifica puentes. Donde exista resentimiento, cava pozos de perdón. Donde persista el silencio lleno de nubarrones, trae el arco iris de un nuevo comienzo. Ortógame la gracia de escuchar más que hablar, de comprender antes que responder, de abrazar antes que señalar, y cuando deba corregir, que lo haga con mansedumbre, cuando deba recibir corrección, que lo reciba con gratitud y no con orgullo defensivo. Padre, búscame en los rincones donde me escondo de mi propia vocación, allí donde la comodidad erige un sofá y la pereza susurra que mañana es suficiente. Interrumpe mi inercia con el llamado que me recuerde para qué nací. Reaviva los sueños que colgué en el perchero de la imposibilidad. Sopla vida sobre los talentos que enterré por miedo al fracaso. Que mi horario diario albergue espacios para aprender, para crear, para sembrar. Y si el miedo al qué dirán me paraliza, recuérdame que tu opinión pesa más que cualquier aplauso pasajero. Te pido también, Señor, que renueves mis afectos y anhelos, que ame lo que tú amas y aborrezca la injusticia con la misma pasión con que tú la aborreces. No permitas que mi corazón se vuelva insensible ante el dolor ajeno, ni se acostumbre al privilegio que disfruta. Hazlo tierno pero no frágil, compasivo pero no cómplice de la mentira, firme pero no inflexible, celoso de la santidad pero plagado de misericordia. Y cuando la cultura me ofrezca atajos que contradicen tu verdad, dame la fortaleza de decir no, aun si ese no trae costo social o económico. Señor, deseo cultivar hábitos espirituales que sostengan esta transformación. La lectura asidua de tu palabra, la oración silenciosa que escucha más de lo que pide, la adoración que levanta el ánimo y corrige el enfoque, el servicio que oxigena la fe, la generosidad que rompe cadenas de avaricia. Conviértelos en ritmo vital, no en obligación religiosa. Que el ayuno sea banquete de tu presencia, que la meditación sea encuentro con tu voz, que la disciplina sea danza y no camisa de fuerza. En esta búsqueda confieso mis limitaciones. A veces la constancia se evapora, las distracciones se multiplican y la energía parece insuficiente. Por eso clamo por tu gracia capacitadora. Llena mis vacíos con tu poder, permea mi rutina con tu presencia, convierte mis horas comunes en ofrenda santa. Y si tropiezo, levántame rápido para que la culpa no anide. Si avanzo, manténme humilde para que el orgullo no florezca. Si descanso, recuérdame que incluso el reposo es acto de confianza en tu provisión. Padre justo, a la luz del Salmo 94, te pido que mi transformación no sea mero beneficio personal, sino testimonio que denuncie la injusticia por contraste. Que al contemplar mi vida,
los que se jactan de la maldad se pregunten qué fuerza sostiene a quien no se deja corromper. Que los oprimidos hallen esperanza al ver que todavía florece la rectitud. Que los indiferentes despierten al notar que tu amor se hace visible mediante gestos cotidianos. Haz de mí carta abierta donde tu justicia y tu consuelo escriban versos legibles. Que cada página de mis acciones proclame que el Señor es mi fortaleza, mi Dios es la roca donde me refugio. Señor, cubro estas peticiones con un acto de entrega total. No quiero retener cláusulas ocultas ni territorios sin rendir. Si algún sueño no coincide con tu diseño, reorienta mis deseos. Si algún proyecto no lleva tu sello, cancélalo con tu paz. Si alguna relación me aparta de tu propósito, redime o separa conforme a tu sabiduría. Estoy seguro de que lo que venga de tu mano superará mis mejores cálculos, porque tu bondad no conoce medida y tu justicia no se retrasa. Así, bajo el amparo de tu nombre, me dispongo a caminar hacia la jornada restante con la certeza de que nadie puede frustrar tu plan y de que, al final, la luz vence a la sombra, la verdad derrota al engaño y tu amor corona la obediencia con gozo inquebrantable. Padre de misericordias, alzo mi voz más allá de mi pequeño universo y la dejo volar como paloma sobre los tejados de la ciudad, para que su aleteo lleve tu consuelo a quienes hoy despiertan con el corazón cargado. Que esta intercesión, Señor, sea río que se desborda de la fuente personal y riega los campos sedientos de nuestro alrededor, pues tu amor es demasiado ancho para encerrarlo en la estrechez de mis propias necesidades. Así, unido al clamor del Salmo 94, imploro que tu justicia y tu abrazo alcancen cada rostro que lleva la marca de la opresión. Intercedo primero por quienes habitan los márgenes donde casi nadie se asoma, los que buscan un pedazo de pan entre los restos del mercado, los que juntan cartones para forjar un techo improvisado, las familias que duermen en portales, temiendo al viento y a la violencia. Tú, Señor, que defiendes al indigente, extiende tu manto sobre cada cuerpo que tirita de frío y sella tu promesa sobre su frente. No te abandonaré. Levanta en nuestras comunidades redes solidarias que ofrezcan cobijo, alimento digno y oportunidades reales, para que la dignidad florezca donde la indiferencia sembró estepas. Recuerdo, Padre, a los migrantes que cruzan fronteras invisibles y visibles, portando en los bolsillos la nostalgia de su tierra y la esperanza de un futuro seguro. Muchos son detenidos por leyes que endurecen el paso y se topan con miradas que sospechan de su origen. Otros, víctimas de trata, se van desvaneciendo en corredores de abuso. Derriba, Señor, los muros de la desconfianza y abre sendas de hospitalidad. Suscita corazones que, como Buzz con Ruth, compartan la mies sin recelo y reconozcan que tu imagen viaja en cada rostro forastero. Que tu justicia deshaga las cadenas de explotación y tu consuelo cure el dolor de quienes cargan kilómetros de cansancio en la espalda. Te presento, Dios compasivo, a las viudas que lloran silencio en cuartos vacíos y a los huérfanos que se preguntan por qué la vida les arrancó el abrazo temprano. Tu palabra asegura que eres defensor de ambos, por eso, colma sus estancias de compañía verdadera, provee recursos suficientes y teje en torno a ellos una familia espiritual que cubra los vacíos con amor tangible. Inspira a vecinos, iglesias, fundaciones y autoridades para que implementen programas de protección, becas, salud y afecto sincero. Que ninguna viuda vuelva a decir, nadie me ve, ni ningún huérfano se acueste pensando que su historia no importa. Intercedo también por quienes batallan contra la enfermedad, desde el hospital donde las máquinas dibujan líneas frágiles hasta la cama humilde donde solo hay un jarro de agua tibia, posa tu mano sanadora. Fortalece a quienes brindan cuidado, médicos, enfermeras, voluntarios y familiares que velan sin descanso. Concede recursos a los sistemas de salud para que no falten medicinas ni diagnóstico oportuno, y quebranta la corrupción que trafica con la necesidad del enfermo. Que tu justicia evite que la enfermedad se vuelva negocio de unos pocos,
y que tu consuelo inyecte ánimo al enfermo que mira el techo contando las horas. Vuelvo mi súplica hacia quienes luchan en el terreno invisible de la salud mental, los que despiertan con la sombra de la depresión, los que pelean contra ansiedad, los que conviven con pensamientos de autodesprecio. Sopla tu aliento vivificador sobre las mentes que se sienten atrapadas. Ilumina las terapias, aviva la empatía de la comunidad y rompe el estigma que a menudo encierra estos padecimientos en un rincón vergonzante. Que tu voz amorosa, Señor, barra la neblina y declare sobre cada vida: eres valioso, tienes propósito, no estás solo. Llevo ante ti, Padre, a quienes enfrentan inestabilidad económica. Muchos trabajan jornadas extenuantes y al final la mesa permanece escasa. Otros se vieron desempleados por crisis que no causaron. Inspira políticas justas, salarios dignos y modelos productivos que honren el sudor humano. Mueve corazones empresariales para que la ganancia no sea fruto del abuso, sino del servicio recíproco. Suple al padre que duda cómo pagar la renta, a la madre que reza mientras repasa cuentas, al joven que anhela estudiar, pero no lanza su sueño por falta de recursos. Demuestra que tú, Señor, sigues multiplicando panes cuando la multitud desfallece. Clamo por quienes buscan justicia en tribunales donde el soborno tiene silla y la verdad tiene cadenas. Alza jueces íntegros que resistan ofertas de oro y amenazas de hierro. Protege a los abogados que defienden causas justas, aun cuando la costumbre sea inclinar la balanza al poderoso. Que los casos de los humildes no se pudran en los archivos, que la verdad resplandezca en expedientes olvidados y que tu justicia, como dice el Salmo, regrese a los estrados y los rectos la sigan. Guarda de represalias a los testigos valientes y quiebra la trama de quienes fabrican mentiras por ganancia. Intercedo por los barrios golpeados por violencia, donde las balas sustituyen el canto de los niños y las esquinas se tiñen de miedo. Instala tu paz como amparo. Desarma los corazones que portan armas. Reorienta a los jóvenes tentados por la delincuencia. Brinda oportunidades de educación y empleo que compitan con la seducción de una ganancia ilícita. Bendice a los cuerpos de seguridad que actúan con honestidad y depura a los que se confabulan con el crimen. Que tu luz se cuele por las rendijas de las casas aterradas y abra caminos de reconciliación entre vecinos enfrentados. Levanto la voz por quienes dirigen nuestras comunidades: alcaldes, legisladores, magistrados, docentes, médicos, líderes religiosos y sociales. Dales, Señor, la sabiduría de Salomón sin el descarrío que a veces nubló su discernimiento. Dales sensibilidad para escuchar el gemido del pueblo y valentía para pronunciar un sí a la equidad y un no rotundo al tráfico de influencias. Rodea sus decisiones con consejeros rectos y destierra a los aduladores que tuercen la verdad por conveniencia. Que recuerden que la autoridad es servicio y no pedestal, mayordomía y no privilegio. Presento ante ti la tierra que nos sostiene. Perdónanos por los ríos contaminados, por los suelos erosionados, por los mares cubiertos de plásticos que asfixian la vida. Enséñanos a cultivar sin codicia, a producir sin despilfarro, a consumir con gratitud y mesura. Levanta proyectos comunitarios de reciclaje, energías limpias, agricultura regenerativa, y haz que cada iniciativa revele que tu mandato de cuidar la creación sigue vigente. Que nuestra generación no herede desolación a las venideras, sino bosques reverdecidos y océanos cantores. Bendice, Señor, a la iglesia extendida en todos los rincones, pastores, sacerdotes, diáconos, catequistas, líderes de alabanza y servidores anónimos que cargan sillas antes de la reunión. Que tu espíritu los impulse a ser ejemplo de humildad y transparencia. Que ninguna aventura de ego eclipse la claridad de tu evangelio. Donde haya cansancio, renueva. Donde haya división, restaura. Donde el legalismo haya enfriado el gozo, enciende un despertar de misericordia que atraiga a los que se alejaron. Padre, escucha también la voz de los estudiantes que hoy abren libros en escuelas desprestigiadas, en aulas sin luz, en recintos donde la desigualdad se filtra por las grietas.
Dale a cada niño y joven maestros vocacionados, recursos adecuados y entornos seguros. Revela tu justicia en becas, bibliotecas y oportunidades que desbaraten el ciclo de pobreza. Que el conocimiento sea escalera de liberación y no privilegio de unos cuantos. Te ruego por los ancianos que han gastado sus fuerzas y ahora viven con pensiones escasas o sin familia cercana. Rodea sus días de cariño, asigna cuidadores diligentes, descentraliza recursos de salud que garanticen una vejez digna. Que las nuevas generaciones aprendan a honrar las canas y a beber de la experiencia en lugar de desecharla por obsoleta. Padre, cierro estas intercesiones recordando tu promesa. Cuando se multiplican mis inquietudes, tus consuelos alegran mi alma. Allí donde la ansiedad colectiva se multiplica, planta tu consuelo. Donde la injusticia hierve, derrama tu equidad. Donde la aflicción sofoca, libera tu esperanza. Usa nuestras manos y pies para acelerar la respuesta, porque creemos que tú actúas también a través de tu pueblo. Despierta al que dormita frente al dolor, sacude al que observa con brazos cruzados, ilumina al que ignora por desconocimiento y convence al que endureció su conciencia. Señor, que el clamor del Salmo 94 resuene en las avenidas, en los documentos oficiales, en los grupos de mensajería y en las sobremesas familiares, hasta que cada corazón pronuncie: el Señor es mi fortaleza, el Dios de Jacob es refugio y juez justo. Confiados en que tu oído escucha y tu brazo se extiende, proclamamos que veremos brotar justicia donde antes había ruinas y que se alzará consuelo allí donde reinó la aflicción. Y mientras llega el día de la restauración plena, perseveraremos, intercediendo sin cesar, convencidos de que tu amor no abandona a los suyos. Señor de los procesos silenciosos y las metamorfosis profundas, vengo a colocarte mi ser entero, para que lo sumerjas en el río de tu sabiduría y lo moldees según el diseño que trazaste antes de que mis días existieran. He comprendido, a la luz del Salmo 94, que la justicia que clamo para el mundo debe comenzar su obra en mis adentros. De otra forma, mis denuncias serían cascabel sin sonido y mis gestos solidarios un disfraz de buenas intenciones. Por eso, mientras el día avanza y el bullicio de la hora se acelera, te ruego que tu espíritu descienda a lo más hondo de mis motivos, desate mi voluntad de sus ataduras y libere mi mente de todo esquema que aún imite la lógica de quienes conspiran contra tu verdad. Padre, anhelo una transformación que abarque todos los niveles de la persona: mente clara, emociones sanas, cuerpo disciplinado, espíritu encendido. Empieza por mi pensamiento, pues de él brotan palabras y acciones que edifican o demuelen. Limpia las telarañas conceptuales tejidas por el cinismo colectivo. Borra los grafitis de desesperanza que los titulares escriben en la pared de mi imaginación y restaura los colores originales que pintaste cuando me creaste a tu imagen. Que cada idea sea llevada cautiva a la obediencia de Cristo, para que, como enseña el apóstol, no me conforme a los patrones de este siglo, sino me renueve mediante la metamorfosis de la mente y así discierna tu voluntad, buena, agradable y perfecta. Luego, Señor, pasa al territorio de las emociones, ese jardín interior donde a veces florecen lirios de gozo y otras, cardos punzantes de resentimiento. Tú conoces las estaciones de mi afecto, los inviernos de amargura que congelan la empatía, los veranos de fervor que parecen devorarme con impulsos desordenados, las primaveras de alegría fácil y los otoños de melancolía silenciosa. Quiero someter cada clima al termostato de tu paz, para que ni la efervescencia me deslumbre, ni la frialdad me paralice. Si hay heridas antiguas cuyo eco aún contamina mis reacciones, vierte tu bálsamo y sana incluso la memoria celular, de modo que los recuerdos de dolor se transformen en cicatrices que cuenten tu fidelidad. Toma también, Maestro, mi cuerpo, templo frágil de tu presencia, y enséñame a honrarlo con hábitos de disciplina y descanso. Haz del ejercicio físico un acto de gratitud
que celebra la vida, no un ritual de vanidad que se mira en el espejo de la aprobación externa. Que mi alimentación sea pacto de respeto con la tierra que provee y con los hermanos que trabajan para que el pan llegue a mi mesa. Muéstrame la diferencia entre ocio recreativo que oxigena el alma y entretenimiento evasivo que adormece el propósito. Que mis horas de sueño no sean escape de la realidad, sino semilla de lucidez para el nuevo amanecer. Que cada respiración sea acto de comunión, cada suspiro una chispa de oración, cada latido un tambor que marque el ritmo de tu reino en mi pecho. Padre, quiero crecer en sabiduría práctica que aterrice el conocimiento en la vereda diaria. Enséñame el arte de escuchar antes de responder, de preguntar antes de suponer, de ponderar antes de decidir. Que la prudencia sea centinela en las puertas de mis labios y la paciencia vigile los movimientos de mis manos. Entréname para poner límites sin dureza, ofrecer ayuda sin paternalismo, recibir corrección sin ofensa. Y cuando la tensión se eleve, en reuniones laborales, en discusiones familiares o en la plaza pública, derrama sobre mí el fruto de tu espíritu, amor que desarma, alegría que contagia, paz que apacigua, paciencia que espera, amabilidad que abraza, bondad que inspira, fidelidad que permanece, mansedumbre que persuade, dominio propio que gobierna. En cuanto a mi vocación, Señor, expande el horizonte de lo que considero posible. Tal vez durante años he creído que ciertos dones eran quimera o que algunas plataformas estaban reservadas para voces más elocuentes. Pero tu palabra afirma que a cada uno se le da manifestación del Espíritu para provecho común. Sopla entonces sobre los talentos que dormitan, la creatividad que teme al rechazo, la iniciativa que se retrajo por tropiezos pasados, la visión que se empañó con burlas, la perseverancia que menguó tras la primera puerta cerrada. Que tu llamado resuene con tal claridad que ninguna duda eclipsada por la autocrítica pueda sofocarlo. Transforma también mi manera de interactuar con la información. En un mundo saturado de datos, dame discernimiento para filtrar lo útil, ignorar lo tóxico y compartir lo edificante. Líbrame de la adicción a la aprobación social y de la tiranía de la comparación digital. Que mis redes se conviertan en canales de luz, denuncia constructiva, consuelo oportuno, sabiduría compartida, y no en altavoces de queja o plataformas de autoengrandecimiento. Enséñame a consumir contenido que alimente la mente y no que la intoxique, a valorar el silencio interior encima del ruido constante, a preferir la lectura que pule la mente por encima del titular que inflama el morbo. Señor, dame valentía para abrazar la vulnerabilidad, reconociendo que el crecimiento espiritual no consiste en disimular grietas, sino en exponerlas a tu artesanía redentora. Así, cuando confiese mis luchas a hermanos de confianza, tu gracia transformará la vergüenza en comunidad auténtica. Haz de mis debilidades puntos de anclaje para la fortaleza ajena, de mis conquistas, faros que alienten al rezagado, de mis fracasos, puentes que conduzcan al arrepentimiento colectivo. Que mi historia, hilada con misericordia, enseñe que nadie queda fuera del alcance de tu amor restaurador. Padre justo, deseo que esta transformación personal se traduzca en madurez de carácter, integridad que no se vende, resiliencia que no se quiebra, gratitud que no se consume. Que sea conocido, no tanto por el volumen de mis logros, sino por la calidad de la huella que dejo en otros. Que el testimonio privado respalde la reputación pública, que la excelencia del trabajo refleje la excelencia de tu reino, que el sentido del humor aligere cargas sin burlas ni sarcasmo mordaz. Si mis pasos dejan rastros, que sean de paz. Si mi voz coloniza espacios, que sea con bondad. Si mi mirada penetra corazones, que sea con compasión. Y Señor, mientras crezco hacia adentro, ayúdame a extenderme hacia afuera. La transformación que no desemboca en servicio corre el riesgo de volverse introspección estéril. Así que vincula mi aprendizaje con causas que liberen. Si me das conocimiento,
Úsame para educar al que no tuvo acceso. Si me entregas recursos, conviérteme en canal que irrigue proyectos de justicia. Si me otorgas plataforma, alza la voz de los silenciados a través de mi altavoz. Que mi desarrollo ancle su raíz en la contemplación y despliegue su copa en la acción, hasta que la sombra de mi vida refresque a peregrinos cansados. Padre amoroso, amo tu promesa de que completarás la obra que iniciaste. Cuando el mundo robustezca la presión y mi fe parezca una antorcha expuesta al huracán, recuérdame que la llama no se extingue porque la alimenta tu soplo. Cuando mis propios errores amenacen con invalidar el avance, muéstrame que tu gracia es más tosuda que mi torpeza y que tu paciencia sobrepasa la suma de mis retrocesos. Cuando el enemigo invoque condena y exhiba mi pasado como prueba, cúbreme con tu misericordia que renueva identidad y restablece destino. Así, camino hacia la madurez con paso firme y flexibilidad humilde, sabiendo que la senda del justo es como la luz de la aurora que va en aumento hasta que el día es perfecto. No llegaré de un salto, pero avanzaré con perseverancia. No evitaré todas las caídas, pero contaré con tus manos que me levantan. No poseeré respuestas absolutas, pero viviré acompañado por aquel que es la verdad misma. Y cuando llegue la noche de mis días y contemple el mural completo, podré reconocer en cada trazo tu firma amorosa y en cada pliegue la justicia que pedí para el mundo y recibí primero en mi interior. Padre eterno, al cerrarse el círculo de esta oración matinal, recojo cada palabra pronunciada y la deposito en tu altar como ofrenda fragante. Han sido momentos de luz en los que tu Espíritu nos ha guiado a clamar por justicia, a interceder por los afligidos, a pedir protección y transformación personal, y a disponernos para un crecimiento continuo que refleje tu carácter. Ahora, mientras la mañana se asienta sobre la tierra y el trajín cotidiano se intensifica, elevamos un último cántico de gratitud, sabiendo que nada queda sin respuesta cuando es presentado con fe. Así como el salmista concluye confiando en tu fortaleza, el Señor es mi roca y mi refugio, nosotros sellamos esta jornada naciente abrazados a la certeza de tu compañía inquebrantable. Gracias, Padre, porque has escuchado nuestros ruegos y has recibido cada intercesión como semilla que germinará según tu tiempo perfecto. Aun cuando la justicia parezca tardar, recordamos que tu reloj no se atrasa ni se adelanta y que tus decretos no conocen revocación. Por eso reposamos en tu fidelidad, seguros de que los malvados no prevalecerán, de que las viudas serán amparadas, los huérfanos consolados y los tribunales corrompidos sacudidos por tu equidad. Mientras tanto, danos la paciencia que aguarda sin desesperar y la esperanza que alienta sin ilusión vana, pues sabes transformar cada aparente demora en terreno fértil donde tu gracia produce carácter y tus designios se afinan en nosotros como oro en el crisol. Señor Jesucristo, gracias por mostrarnos que el camino hacia la victoria pasa por la entrega incondicional. En tu cruz aprendemos que la venganza humana solo perpetúa círculos de dolor, mientras que tu amor sacrificado desarma la lógica de la violencia y abre la puerta a una justicia superior, aquella que reconcilia al agresor con la víctima, al opresor con el oprimido, al temeroso con su destino. Que esta visión se incruste en nuestra memoria y moldee nuestras reacciones de ahora en adelante. Que ante la provocación respondamos con mansedumbre firme, ante la mentira con la verdad, ante la tiniebla con la luz de tu testimonio. Espíritu Santo, te pedimos que selles lo que hemos declarado. Que cada promesa proclamada cobre cuerpo en actitudes concretas. Transforma la compasión sentida en manos que sirven, la indignación santa en propuestas viables, el deseo de santidad en renuncia real a todo hábito que empañe tu gloria. Impúlsanos a cultivar disciplinas que mantengan el fuego ardiente, la lectura de la palabra que afila el discernimiento, el silencio contemplativo que afina el oído, la alabanza que mantiene el gozo fresco, la comunidad que nos rinde cuentas con amor. Líbranos de confiarnos a la emoción pasajera
Enséñanos a caminar por el compromiso, aun cuando la inspiración se desdibuje en la rutina. Padre bueno, extiende ahora tu bendición sobre cada persona que escucha o lee esta oración. Que tu paz abrace sus hogares como brisa suave que refresca el ánimo agitado. Que tu provisión se manifieste en el refrigerio de la alacena, en el pago puntual, en la sorpresa inesperada que confirma que eres Jehová Jireh, el Dios que provee más allá de las métricas humanas. Fortalece los cuerpos fatigados, repara las fibras musculares, renueva las neuronas gastadas y alinea los sistemas internos para que la salud sea plataforma de servicio y no excusa para el ocio. Cubre las mentes con tu luz, de modo que ningún pensamiento de fracaso anide. Reviste la voluntad con tu poder, para que las buenas intenciones se vuelvan hechos impregnados de tu amor. Bendigo también las labores de quienes hoy salen a construir, enseñar, sanar, conducir, cultivar, investigar, limpiar, negociar, diseñar o administrar. Que cada lugar de trabajo sea extensión de tu reino, que la honestidad, la diligencia y el respeto florezcan como flores resistentes al invierno cultural. Guarda de accidentes en el traslado, de fraudes en la transacción, de malentendidos en la interacción. Y si se presentan conflictos, provee el aceite de la comunicación efectiva para que la fricción no derive en incendios, sino en chispa que encienda ideas nuevas y colaboraciones justas. Señor, dirige los próximos pasos de tus hijos. Que la madre encuentre paciencia en la crianza, que el estudiante descubra pasión en el estudio, que el anciano atesore sentido en la experiencia, que el emprendedor persevere con integridad. Desata oportunidades que ensanchen territorio de influencia, pero guarda nuestros corazones de la soberbia que olvida quién abrió la puerta. Así, cada escalón de progreso será altar de gratitud y no pedestal de autosuficiencia. Y cuando lleguen pruebas, porque el crecimiento siempre se examina, recuérdanos que tu gracia no retrocede y que tu poder se perfecciona en la debilidad. Señor, derrama una bendición corporativa sobre nuestras comunidades y naciones. Que la justicia social deje de ser eslogan y se convierta en estructura concreta. Hospitales que atienden sin distinción, escuelas que educan sin doble rasero, leyes que protegen sin favoritismo, plazas seguras donde los niños juegan sin temer a balas perdidas. Levanta líderes que teman tu nombre más que al índice de popularidad, empresarios que prioricen la dignidad sobre la ganancia, artistas que inspiren belleza resistente al cinismo, comunicadores que narren la realidad sin manipulación. Con todo el corazón soltamos ahora este día en tus manos y lo declaramos terreno santo, donde tu gloria se revelará de 1000 formas, en la sonrisa del desconocido, en la llamada oportuna, en el reto que nos haga depender más de ti. Sellamos nuestro andar con la convicción de que pase lo que pase, el Señor sostiene al justo y no abandona a los suyos. Y así como el salmista termina su clamor con un grito de victoria, nosotros concluimos esta oración con alabanzas anticipadas, seguros de que veremos tu bondad en la tierra de los vivientes. En el nombre poderoso de Jesús. Amén. Si esta oración tocó tu corazón, expresa tu fe con un sencillo me gusta y comparte este video para que más personas reciban esperanza y victoria hoy. Suscríbete y activa la campanita para recibir cada mañana nuevas oraciones y reflexiones. Comparte este video con quienes anhelan justicia y consuelo. Deja tu petición o tu testimonio en los comentarios. Los leeremos y oraremos contigo, porque somos familia que se sostiene en la fe y celebra las victorias de Dios en cada paso del camino. Que la paz del Señor abrace tu jornada, derramando sobre ti abundante alegría, salud y prosperidad. Gracias por acompañarnos en esta mañana de oración. Tu presencia aviva nuestra fe. Sigue adelante con ánimo, sabiendo que Dios camina a tu lado y su amor te sostiene siempre. Antes de cerrar, te animo a seguir profundizando en la palabra. Haz clic ahora en el video recomendado que aparece en tu pantalla
y permite que la verdad de Dios continúe iluminando tu caminar. Cada enseñanza es un paso más en la buena obra que Dios realiza en ti. Que Dios te bendiga abundantemente.